Qua, qua, oh, qua. Ti vestito? È lo stesso viso che lei. Lo stesso viso che lei. Sì? Io sono Abbiamo fatto uso oppure... Meno male. Nonno, tranquillo che poi mi prendo l'iPhone XS. Ah, penalizzazione. Aspetta,